Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba e djadumingu seis di juli aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bo sta na unda ku bo sta andá rumannan. Nos ta bai studia. Klaro nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo ya ku nos tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djadumingu seis di juli. E título ta E mata na kandela. Despues ku Moises a hui bai Midian, e tabata tin un bida relativamente fásil. El a kasa, tabata tin dos yu hòmber, Gerson i Eliezer, Éksodo diesocho, tres i kuater. E tabata parti di e famia ekstendí di Yitro, su suegra i saserdote na Midian. El a pasa kuarenta aña relahá komo wardadó di karné, meskos ku David, Dos Samuel shete, ocho, desfrutando di e presensia di Dios, spesialmente manera revelá den naturalesa. Sinembargo, e tempu aki no tabata simplemente pa Moises a hole e flornan òf kisas, den e kaso aki, e kaktusnan di desierto. E añanan aki di kana ku Señor a kambi'é i prepar'é pa e ròl di liderazgo. Ademas, Dios a usa Moises den e desierto trankil aki pa, bou di inspirashon divino, skirbi dos di e bukinan bíbliko di mas bieu, Jòb i Génesis. Mas info aki riba. Tambe Moises a risibí un vishon krusial di Dios enkuanto e gran konflikto, kreashon, e kaida, deluvio, e patriarkanan i, mas importante ainda, enkuanto e plan di salbashon. Pues, Moises tabata instrumental den transmití na humanidat kompletu e konosementu berdadero di e Dios bibu, nos Kreador i Sostenedor, i konosementu tokante kiko Dios ta hasiendo pa loke ta trata e piká ku a kousa ekstrakto riba planeta aki. Relato bíbliko di e salbashon tin poko sentido fuera di e fundeshi krusial ku, bou di inspirashon, Moises a duna nos, spesialmente den e buki di Génesis. Nos ta bai lesa Éksodo tres, un te ku seis. Ki nifikashon nos por haña den e echo ku Señor a introdusí Su mes na Moises komo e Dios di Abraham, e Dios di Isak, e Dios di Jakòb? Awor Moises tabata pastoriá e karnénan di su suegra Yetro, saserdote di Madian, i el a hiba e karnénan na e parti pabou di desierto i a yega Horèb, e seru di Dios, i e angel di Señor a paresé na dje den un kandela tur na vlam for di meimei di un mata, i el a wak, i mira, e mata tabata tur na kandela. Sinembargo, e mata no a kima kaba na nata. E ora ei Moises a bisa, Laga mi bira bai wak e bista maravioso aki, pakiko e mata no a kima. Ora Señor a mira ku el a bira bai wak, Dios a yam'é for di meimei di e mata i a bisa, Moises, Moises! El a bisa, Atami aki. E ora ei Dios a bisa, No yega serka di e lugá aki. Kita bo sandalia for di bo pia, pasobra e lugá ku bo ta pará ariba ta suela santu. Tambe el a bisa, Ami ta e Dios di bo tata, e Dios di Abraham, e Dios di Isak i e Dios di Jakòb. E ora ei Moises a tapa su kara, pasobra e tabata tin miedu di wak Dios. Moises a mira ku e mata tabata na kandela, pero ku e no tabata kima, i pues e tabata sa ku e tabata mirando un milager i ku algu dramátiko i importante mester tabata tumando lugá nèt su dilanti. Segun ku e tabata hala mas serka, Señor a bis'é pa kita su sapatu komo señal di rèspèt profundo pasobra presensia di Dios a hasi e lugá sagrado. Señor a presentá su mes na Moises komo e Dios di Abraham, Isak i Jakòb, Éksodo tres seis. Señor a primintí e patriarkanan aki ku nan desendientenan lo a heredá Kanan, Un promesa ku seguramente Moises tabata sa di dje. Pues, asta promé ku el a bis'é, Dios tabata habri kaminda kaba pa Moises sa ku tabata bin i ki ròl e mester a hunga. Moises tabata tin mester di ochenta aña promé ku Dios a konsider'é kla pa su tarea. Kiko e bèrdat aki por instruí nos tokante pasenshi? Amèn, amèn, rumannan. Esaki ta lès di djadumingu seis di yüni. Danki ku bo tjun ku nos por a studia esaki tambe huntu. E mata na kandela. Ah, mi a kaba. Mi a kaba ku mi parti awe. Mi ta forma ku abo tambe ta bai hasi di bo, sali efó i kompartié ku Tur esnan ku ta den nesesidat. Pero semper mi a bisa bo ku bo tin un kos ta stroba bo ku bo no por sali, share! I mañana mañana nos sigui mesun jeito di tur dia. E keda di chun pasobra kada un ta un. I no keda mi nada mas nada menos awor si di despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.